Nyoe bacut sapo tacok tanggung jaweueb untuk taklarifikasi ata nyan. Ya, harapan teuh inan nyoe tidak ada yang instan. Ya, hana bah uroe dengan keadaan donya uroe nyoe, dengan kondisi real Aceh uroe nyoe, nyoe seperti tanyoe membalik telapak tangan, tidak. Tapi lagèe Prof peugah uroe nyoe butuh proses. Sifeuet jih sustainable. Ya, berkelanjutan. Berkelanjutan dalam artian nyoe bahagian daripada pencerdasan anak bangsa. Ketika dia tampil di mana secara eksternal, tengok nyoe beujeuet berargumentasi, beujeuet berbargaining dengan siapa pun, peu kheueh di dalam Aceh sendiri atau di luar Aceh sendiri. Lôn pikir nyoe bagian daripada harapan yang memang teungoh tacuba, Bapak Guru, rakan-rakan uroe nyoe, termasuk Polem, kan. Jadi nyoe upaya nyoe uroe teungoh taneuk teubiet dari ruang nyan, ya, lôn pikir. Jadi harapan kamoe nyang Bapak Guru nyang na dalam room nyoe, nyoe beujeuet, kan? Harapan kamoe nyoe beujeuet keu bahagian daripada PR tanyoe bersama untuk tacok saboh tugaih nyoe, setidak jih saya berada di mana untuk lam peukara nyoe. Lôn pikir nyan, ya, lôn pikir, kan? Jeuet lôn peugah bacut, Warih. Ya, lanjut, lanjut. Sebentar. Nyang droeneuh peugah nyan, nyan sikula nyan watèe umur 19 lôn nyang keu nyan geupeugah lé awak nyoe bak lôn. Nyang geupeugah lé ulôn droeneuh nyan watèe lôn umur 19, persis lagèe nyan geupeugah bak lôn. Nyoe ka 51, ulôn teuma peugah bak generasi muda nyoe lagèe nyan. Óh lheueh nyan generasi muda nyoe teuk watèe ka umu jih 50, teuk jih peugah lom ata nyang saban. Jadi bak lôn jinoe kon haba nyan nyang penting, aksi geutanyoe nyang paleng penting. Mangat bèk lé keujadian lagèe geutanyoe nyoe. Watèe umu 19 lôn saban lagèe nyan lôn teurimong haba dari awak-awak nyoe, akok-akok nyoe. Nyoe ka 51 umu lôn, saban cit lôn peugah bak generasi muda nyoe lôn saban. Enteuk awaknyan pih lagèe nyan cit. Jadi jinoe, do more, talk less. Leubeh gèt geutanyoe beutindak, peue tindakan geutanyoe nyang peureulèe dalam keuadaan Aceh lagèe nyoe, nyan peureulèe, kon haba untuk peuteurang meurunoe. Ka 117 thôn geutanyoe ka sabe lam meurunoe nyan. Peue han sép? Peue gohlom sép nyang 117 thôn geutanyoe meurunoe nyan? Lagèe lôn peugah bunoe, mungkin di miyueb 18 nyan geutanyoe mantong ABG hana peucap lah. Tapi watèe umu 19 thôn, persis lagèe nyang droeneuh peugah nyan bak lôn geupeugah lé awak nyoe. Nyoe geutanyoe teuma tapeugah bak ureueng aneuk muda nyoe beukah lagèe nyoe, lagèe enteuk 50 thôn nyoe umu awak nyan, saban cit peugah lagèe nyan keu geutanyoe. Ulôn nah, jameun lagèe nyan cit ka ipeugah lé awak nyoe bak lôn, peureuté Adifa nyan. Jenderal Mahaga, persis lagèe droeneuh peugah nyan. Persis lagèe nyan teuh. Tapi buet geutanyoe sapeue hana gadoh tapeugah-peugah haba mantong. Ya, memang, Lebih mudah, lebih mudah. Ya, sama boleh, sama boleh. Oke, meuteue buet nyang ka neudeungoe lé droeneuh hana thèe neupeubuet, jadi kamoe kiban teuma harôh meuikot droeneuh atawa kiban bèk meupeubuet. Bang Jenderal Mahaga. Jadi nyang ka tapeugah nyoe, nyang ka lagèe Hana lôn peugah hanjeuet, hana lôn peugah hanjeuet peugah-peugah haba. Bèk lé tapeugah haba, tapi aksi jih beuna. Lôn berbicara tentang rat nyoe kan, barô 2 goe minggu, habéh tiga lhèe goe minggu. Di droeneuh ka meuplôh thôn neupeugah putra na. Karena meunoe, droeneuh hana soe tuntut, karena rakyat han jeuet tuntut, karena ramé neumukém. Pakon uroe nyoe droeneuh sehingga ka seuuem pinyueng neuh, ka lagèe keunong Yasin, barô lhèe uroe, lhèe goe minggu gohlom trok meusibuleuen pih, dan hana merugikan siapa pun lom inoe. Ulôn hana kupeugah masalah rat inoe Polem. Nyan bèk salah sangka, bèk reutön pikir nyan. Nyan kupeugah, ulôn hana kupeugah masalah rat inoe. Jadi bèk reutön geutanyoe watèe tatanggapi haba gob. Oke, nyan bèk reutön. Ulôn lôn peugah nyoe masalah geutanyoe mandum. Le that tapeugah haba tapi action that. Saban kan maka jih lôn boh cuntoh lagèe lôn watèe umu lôn 19 thôn jameun. Persis lagèe nyan, lagèe Ketol Waréh nyan peugah, persis lagèe Adiba peugah nyan bak lôn jameun nyan. Tapi ka 51 thon jinoe umu lôn, mantong haba sot. Ya. Nyoe kon masalah rot, nyoe kon masalah organisasi laén. Ulôn hana meurusan ngon organisasi laén, ulôn hana meurusan ngon phon nyoe, ulôn hana meurusan ngon nyoe. Asai beutôi geupeugét lé bansa Aceh nyan jak saban-saban. Tapi bak ending jih bèk deuh meucalo lom. Oke. Saban lagèe lôn jak keuneulheueh that lôn jak keudeh u Aceh, meuteun lôn 5 thon inan, Polem, jeuet keu geumadè lôn inan. Oke, oke, oke. Gara-gara lôn seutôt haba nyan cit untuk peubeutôi. Bèk peugah haba masalah MoU nyan hana beutôi. Peubeutôi ata nyan, tapi tinggai lôn sidroe inan. Ya, kamoe inoe hana berbicara teuh salah, teuh beutôi, jadi nyang kamoe berbicara malah leubeh keupada ukeue. Dan leubeh keupada meunyoe memang pakat peugöt peujuangan, beujuanglah lé ureueng-ureueng nyang na ileumèe, bèk dibeujuang lé-lé dipaléh. Lé-lé dipaléh lam tan ileumèe. Jadi, meunyoe dipeubuet lé-lé dipaléh lam tan ileumèe, sehingga adeueb keu aneuk bansa dan keu bansa nyang rasa. Makanya, uroe nyoe sama-sama geutanyoe untuk bangkit dan untuk tabi peuluang keupada regenerasi keu aneuk muda lam jarang-jarang. Nah, jadi peukara éh neudeungoe hai neudeungoe, kamoe hana meuundang ureueng hai deungoe, hana meupeugah ureueng nyang hana tem deungoe. Jadi meupakat ngon ureueng nyang tem deungoe. Maka ruda tu. Lé mi, lé Bang Waréh. Ya. Kiban, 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 Ros? Lé mi, lé Ros ni. Peugah haba boleh. Ka. Jadi, meunyoe neutanyong buet, meunyoe peureulèe, ya silakan tapeuleumah. Ya, seulama 3 minggu nyoe na nyang ka tapeubuet, na nyang ka tapeusiap, keupeue, keutujuan. Jadi, peukara uroe nyoe, ureueng nyoe, nyoe khusus lôn berbicara keu rot. Anti, hana galak, hana seunang, kamoe hana paksa ureueng nyan. Ya, dan hana mungken pih kamoe goyang ngon ureueng hana galak, ngon ureueng hana dukung, nyan hana. Teutapi na cit lom kadang, pakon hana galak keu rot, ka tateupeue teuntang keugagalan nyang dipeubuet, nyoe ramé. Teutapi hana meudaleh cit, hana meudaleh kamoe kon ngon ureueng nyan meulawan kamoe dan kon ngon ureueng nyan musoh kamoe. Nah, kamoe hana musoh ngon ureueng nyan. Teutapi mantong sinan, nyang kamoe anggab laju, masa inoe itanyoe sidroe ureueng nyang kuat, deungon asèe-asèe beugonggong nyoe bisa harôh tabubar atau nyoe ka salah, salah cara teuh. Maka uroe nyoe ho ureueng jarang Aceh jak tapeugöt Aceh. Nyan inti jih. Kamoe hana meungeuluh inoe, tapi kamoe beurusaha. Ya, kamoe hana peureulèe jak peugah nyoe salah, jih salah. Teutapi kamoe karena meurasa droe aneuk bansa, kamoe na keuwajiban bak kamoe untuk meuneupeugöt. Kon peureute-peureute ureueng paléh nyang ka memang hana mampu geupeugöt, jadi geuneuk atam hambat, geuneuk hambat kamoe nyoe hana cerita nyan. Nah, berarti nyoe hana meupiôh lé. Barokon hana tajaweueb, ka pike nyan karena raya su, karena jarang. Padahai nyang teungoh geupampang adalah bangai geuh nyan nyang teungoh geuturak-turak. Jadi hana meujaweueb barokon. Uroe nyoe kamoe siap meujaweueb. Ya, siap meujaweueb. Nyang penting ureueng beugöt, beujroh. Nah, laén hana urusan. Oh, putra peulin, hana urusan nyan. Oh, na ureueng tuha di luwa nanggroe geubi peuluang, geuteurimong nyan. Ajak sama-sama. Sama-sama mantong. Kon keu kamoe. Dan kon keu lôn. Ilôn hana ileumèe lé lôn peugah. Lôn mantong peureulèe ureueng jarang. Nyan meunan. Jadi, bèk neupeugah, meuseuti tapeugah rata-rata. Nyoe hana meupeugah rata-rata. Nyoe atra laén meupeugah. Kiban, Bro, sambung. Ka boleh. Ilôn hana sependapat lagèe Bang Jenderal peugah. Nyang droe-droe nyang peubuet nyan, Bang, kan bagian daripada aksi cit. Dari 76 sampai berhenti pada perdamaian baroesa, nyan kan bagian daripada aksi yang ka dilakukan. Malah aksi jih luar biasa. Cuma kan permasalahan jih lagèe ayah peugah bunoe atau soe peugah bunoe, ending jih tanyoe, happy ending jih meulaén. Nyan pakon nyan hinan, hinan keuh memang nyang harôh tapeugah lagèe bunoe agar ending-ending lagèe nyan bèk teujadi. Jadi, meunyoe hana tapeubuet, kiban hana geupeubuet. Ketika wali memang geupeugah, geubri pengajaran, geupeubuet. Meunan cit geutanyoe ukeue, meunan cit ureuëng-ureuëng laén, kana geupeubuet menurut kapasitas droe. Dum hayeue that geupeubuet, ya, karena memang geutanyoe, apa, happy ending jih lagée nyan, karena memang na ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan rupa, sehingga terjadilah ending yang hana membahagiakan bagi geutanyoe bersama. Nyan, Bang Mahaga, meunyoe tapeugah memang hana aksi, nyang ka, nyoe kan cerita, katakanlah cerita masa lalu. Arti jih masa lalu nyan memang na geupeubuet. Cuma ending jih nyoe, nyoe jinoe ukeue, ending nyan nyang ka teujadi nyoe ka deungon, ka tutup buku, kiban ukeue. Karena geutanyoe, minimal dalam utak geutanyoe memang harus tatanam nyan bahwa geutanyoe nyoe peureulée untuk beubeue. Meunyoe taanggap droe teuh lagée geupeugah lé wali, untuk taanggap droe teuh sebagai saboh bansa. Nyang keu tinggai teuh bak langkah-langkah jih kiban. Dan untuk rat, ya, ukeue teuntée na strategi-strategi droe jih nyang memang gohlom nyang tapeugah teuh peue ka. Ureuëng keucewa nyoe hana jih untuk tadiskusi. Karena meunurot lôn teupeu lhée boh peukara ureuëng nyang memang susah jitamong dalam diskusi geutanyoe, dalam tapakat diskusi ataupun naseuhat. Peurtama, peucandu narkoba, lumboi dua ureuëng jatoh cinta, lumboi lhée ureuëng fanatik buta atawa ureuëng keucewa dalam peujuangan meunan. Hana keucewa lôn waréh, puléh meunyoe keucewa lôn hana kutem peugah lé ata nyoe, kuguti aju. Ulôn maksud jih kumeurunoe dari ata nyan. Bék lé keujadian lagée nyan. Sebab bak ujong buet teuk ka keunan lom. Ya. Arti jih, meunyoe geutanyoe keucewa, berarti bék lé, bék peugah lé masalah peujuangan. Ka jeuet tapeugah bisnis-bisnis mantong ka peue tapeugah nyan, nyan berarti geutanyoe ka apatis. Tapi meunyoe mantong tapeugah masalah Aceh, meunyoe mantong peugah haba masalah merdeka, geutanyoe hantom keucewa geutanyoe. Teutap taberjuang, tapi dengan cara laén mungkin. Artinya, ketika tanyoe berbicara masa lalu, Jenderal, berarti nyan tacok ju bahagian daripada pembelajaran yang pahit. Walaupun kadang-kadang kegagalan nyan, kegagalan adalah guru yang paling terbaik. Pembelajaran yang pahit, walaupun kadang-kadang geutanyoe harus taterima berbagai macam, ya, berbagai macam klaim lah terhadap geutanyoe. Lôn pikir nyan geutanyoe tidak boleh latah inan lôn pikir kan. Nyang keunyoe lagée bahagian Pauline peugah bunoe. Ketika memang tanyoe bicara ending lagée Prof peugah bunoe, nyoe harus na orientasi politik nyang sifeuet jih ureuëng-ureuëng carông lagée haba lôn peugah bunoe. Bék bangai. Beutôi, lagée lôn deungoe droe keuh sabe peugah masalah droeneuh kalon meurumpok ngon gubernur nyoe Gus Dur macam nyoe jih. Nyan keucewa droeneuh. Hana keucewa, bagi lôn droeneuh hana keucewa. Tapi useuha droeneuh ka abéh ék na nilai. Teuma hana beurhasil. Man droeneuh watée geupeugah nyan, hanjeuet lôn peugah droeneuh keuh. Berarti droeneuh keuh ka keucewa waréh watée ka useuha meunan hana lé, sebab droeneuh kan peugah awak geutanyoe memang lagée nyan. Keunan droeneuh peugah nyan, mantong teuingat droe keuh. Ya, ya, ya. Hanjeuet lôn peugah droeneuh keucewa, tapi useuha droeneuh nyan payah lôn respect droeneuh bahwa kana droeneuh peulaku nyan, teuma hana hase lom. Man jinoe, meunyoe ka hana hase nyan piôh, hana, mantong cit peugét. Nyan berarti continue istilah jih. Belajar dari kegagalan nyan, karena kegagalan nyan adalah guru yang paling terbaik untuk geutanyoe ukeue. Ya, ya, ya. Ya, arti jih tanyoe bék terkooptasi dengan sebuah orientasi yang memang uroe nyoe kan, ketika memang taneuk jas sah-sah saja, Jenderal. Karena sebahagian ureuëng atau hampir semua ureuëng ketika berjalan sampai 19 thôn, nyoe ka terbuka, nyoe. Ka teuhah bacut-bacut atra nyoe. Jadi nyoe bahagian dari pembelajaran pahit dan nyoe memang dicoba tenggelamkan, Jenderal, persoalan nyoe khusus di nanggroe uroe nyoe. Sehingga tidak ada peran partisipasi aneuk bangsa ketika untuk berbicara dalam konteks Aceh nyang seubeuna jih bicara hak dan kedaulatan. Nyoe upaya-upaya nyoe nyang memang uroe nyoe teungoh tacek ombak dan teungoh taneuk teubiet dari stigma nyan. Nyoe Jenderal, maka jih uroe nyoe butuh pemikiran, butuh wawasan, butuh ureuëng-ureuëng nyang memang ka terlibat lam nyoe, siapa pun, pun di luar pun di dalam, untuk berkontribusi walaupun bacut. Betul, nyoe lagée beuklam na lôn peugah bak Polem nyan. Polem lôn peugah, meunyoe keuneuk peugah nyoe peugah. Rakan-rakan geutanyoe nyang na di Belanda nyan, nyang lam parlemen Belanda nyan, jeuet tapeutoe ata nyan, karena awaknyan rata-rata nyang dalam parlemen Belanda nyan cukup jai awak RMS inan, awak Maluku inan. Jadi rakan-rakan geutanyoe inan, sebab pakon, meunyoe geutanyoe ka meurakan ngon awaknyan, mangat tatamong. Lagée di Belanda na aneuk Bang Hadi, aneuk Bang Hadi nyan anggota parlemen jih di Belanda nyan. Rot nan tajak. Nyan salah saboh cara geutanyoe untuk tapeugét diplomasi jinoe. Meunyoe tapeugah-peugah mantong, nyoe jih akan kupeugét, nyoe akan, tapi hana action geutanyoe, nyan payah geutanyoe. Karena pakon, nyang likot-likot nyoe, pengalaman geutanyoe likot nyoe, lagée droeneuh nyan waréh ka lôn peugét nyan ngon Gus Dur, ngon nyoe, ngon nyoe, ujong jih, ending jih, nyan lagée Fadlun meurumpok ngon Jusuf Kalla di Belanda macam nyoe jih. Hana lama, hana keulanjutan ata nyan. Tapi kiban cit, tameurakan ngon awaknyan, meurakan ngon awak Indon nyan pih hana masalah geutanyoe. Karena untuk tateupeue musoh geutanyoe, geutanyoe payah toe ngon musoh geutanyoe nyan. Geutanyoe nyoe han. Alergi geutanyoe ngon awaknyan. Peugah haba basa Indonesia pih mantong geutanyoe mantong ka ipeugah geutanyoe sipa-i. Nyang keu nyan, teungoh taneuk teubiet daripada persoalan-persoalan nyan, uroe nyoe, Jenderal. Nah, maka jih keu nyoe butuh intelektual muda lagée haba peugah Polem. Ya, ureuëng-ureuëng nyang memang na background pendidikan ketika berbargaining sesuatu, dia punya referensi dia. Ha. Ka jeuet lah tanyoe awai, misal contoh lagée lôn macam segala upaya-upaya yang pernah dilakukan, terhenti hinan. Ha, ka meunan. Tapi nyoe keu nyoe hadir sebagai contoh lôn uroe nyoe untuk memberi sebuah kontribusi pemikiran kepada intelektual-intelektual muda yang memang teungoh geurangkul uroe nyoe. Ha. Kemudian bicara ending ataupun action atau aksi, nyoe tidak tereksplor inoe mungkin, upaya-upaya yang tengah dilakukan lagée, na beudroe yang tengah melakukannya tidak tereksplor. Hana tereksplor inoe, Polem, Prof Adifa, kan, na beudroe. Jadi upaya-upaya memang ka mengarah, Teungku Jenderal. Sehingga geutanyoe tetap mantong dalam persoalan uroe nyoe, mantong dalam ranah, meunyoe bahasa uroe peugah, cek ombak ilée. Baru dalam ranah nyan uroe nyoe terjadi berbagai spekulasi klaim. Makanya nyoe nyang harus tateubiet. Ha, harus tateubiet dari nyoe, harus tateubiet dari nyoe. Nyang peureulée tatanomkan dalam ulée-ulée senator geutanyoe tu, hana istilah nego dalam hal kemerdekaan Aceh. Meunyoe kana nyan lam ulée, nyan jeuet. Dalam hal kemerdekaan Aceh hana nego kamoe. Jeuet nego tapi merdeka. Jeuet lagée nyan. Meunyoe bak lôn, Pak Jenderal, keuh, memang ketika memang di dunia maya lagée nyoe, maka jih ilôn hét na orang mantong membicarakan, nyan saboh nilai poin yang memang harus taapresiasi. Ketika memang peue nyang geuperjuangkan lé Wali sebagai pembebasan, liberty, hana lé tanyoe terpikir di dalam utak geutanyoe, dan geutanyoe makin lama nyan makin jiôh dari peue nyang geucita-citakan lé indatu-indatu geutanyoe. Tetapi dengan na berbicara, ha, di luar daripada teumeunak-teumeunak, kan? Nyan ata nyoe lôn rasa ya memang harus tarawat. Harus tarawat sabe kiban ureuëng Aceh bersikap. Nyan harus tarawat sabe daripada tanyoe tapeutamong ideologi-ideologi laén. Karena nyoe kan pertarungan pada ideologi, Bang Mahaga. Ureuëng dari bangsa laén, ideologi ditransfer keu geutanyoe. Sementara nyoe ka diam, ketika memang nyan terjadi, geutanyoe akan menderita lagée masa-masa awai udeb Wali, awai penggerakan Wali yang memang ureuëng Aceh nyan ka menderita inferior complex. Nah, ketika nyoe memang ka geupeuangkat derajat bacut lé Wali, apakah geutanyoe harus takeumbali lom pada superior complex? Ketika meurumpok ureuëng di Jawa, meurumpok pejabat di Jawa yang notabene ureuëng geutanyoe nyan sampai dong harus culok jaroe lam krek, membungkuk, padahal tidak ada seperti itu di geutanyoe. Kan nyan yang memang yang harus tapeugah sabe. Nyoe meunyoe bak tataran peugah dan edukasi. Nah, lôn rasa bak lôn nyan memang harus peureulée that nyan untuk tarawat nyan. Sama cit lagée tarawat ingatan. Ketika tanyoe talupakan masa lalu tanyoe, peue nyang ka jipeubuet bak bangsa geutanyoe dan tanyoe talupakan, lôn rasa nyan sungguh-sungguh sangat menyesakkan dada. Peue nyang ka dilakukan. Tanyoe boleh berdamai, boleh apa, bersahabat, tetapi apa yang dilakukan nyan hana jeuet talupakan. Tapi tanyoe boleh memaafkan. Meunan bak lôn, Pak Jenderal. Maka jih, ketika memang na geutanyoe, ya tinggai tapakai. Walaupun nyang memang mantong tapeugah nyoe mantong cuma talk, hana action, ya memang lagée nyan. Tetapi ketika memang bisa pada action, ya alhamdulillah. Bék na aneuk-aneuk geutanyoe kadang-kadang minder, kadang-kadang jih buet payah boh nan sukroto je. Jangan takém cit. Meunan lah, Bang Jenderal, nyoe bak lôn. Ya, arti jih ke depan geutanyoe, kan? Bang Waris, ureuëng nyoe trok meunoe leubeh gét tanyoe lam kawan ramé kan, tapike bacut gob-gob. Dah ureuëng nyoe kan keuneuk peugah haba, dia pakai, dia boh pakai lagée tanyoe. Silakan. Ya, ya, boleh. Silakan, lôn pike, selamat troh teuka Teungku Sofyan, Teungku Ababil. Teungku Khairil lewat tu. Cuma bacut sangat tamah boleh kan, arti jih tanyoe hinoe dalam wacana nyang teungoh berkembang nyoe, nyoe hinoe hana taciptakan sebuah inklusif, Jenderal. Ya. Biar semua aneuk bangsa iteupeue atra nyoe, sejauh mana dalam tatanan kiban ka berjalan. Nah, sementara ureuëng nyoe kan terkesan kan tertutupi, terlalu eksklusif. Banyak ureuëng yang terjadi. Sehingga kadang-kadang tidak ada lahir sebuah pemikiran yang terbuka. Lahir sebuah pemikiran yang sifat jih justifikasi ureuëng nyang terjadi. Maka jih dalam keadaan ureuëng nyoe, nyoe kita coba ciptakan suasana yang memang tidak eksklusif. Semua bisa berpendapat, semua bisa memberi kontribusi pemikiran. Lôn pike lagée nyan, Teungku Jenderal. Meunan Teungku Ababil, neutamong Teungku Ababil, neubri pendapat. Gét, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin secara langsung mantong, karena nyoe nyang keudua bagi ulôn tamong keunoe. Seperti jih nyoe ka jroh that-that. Narit-narit nibak malam nyoe na bahasa-bahasa motivasi, mengwaspadai. Nyoe mandum-mandum lôn pike nyan saboh arahan pencerahan nyang gét. Leubeh-leubeh nyang ka geusampaikan lé ayah-ayah Raihan pih nyoe luar biasa bak lôn pike. Cuma jeuet taboh cacok sigaréh bunoe menyangkut tentang persatuan. Lôn pike ukhuwah tanyoe di saat tapeugah-peugah haba dalam online. Nyoe sang ukeue peureulée tapeugah saboh perencanaan tanyoe peugah secara kopi darat mungkin, nyoe kheun bahasa awak generasi Z. Tapi nyang hakikat jih adalah ukhuwah Islamiyah tanyoe nyoe peureulée tatingkatkan lom. Saling tameuturi, saling tameudalam batin, karena na bahasa-bahasa yang memang bersifat batin. Tanyoe ureuëng Aceh han mungkin tanarit, nah, dengan sifat yang terbuka lagée nyoe. Tapi geutanyoe nyan keuh neuduek saboh pemikiran nyang gét dalam attitude geutanyoe untuk tatem meututoe, tatem seumike mungkin. Walaupun geutanyoe hana pat tapeugah hai, tapi bak rakan-rakan dan sahabat geutanyoe nyoe ka dapat tapeugah hai. Meunan kira-kira bacut Bang Waris, bèk panyang that tu. Ngieng gob-gob. Lanjut ju laén, Bang. Silakan Bang Khairil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem meucen keu abang-abang banmandum. Salam. Pandangan lôn jroh memang karena dalam konteks nyoe kan, seubahasa lôn peugah, tanyoe bèk sampai yo lagèe ureueng yo keu hantu na. Hantu hantom reupok tapi kayo. Jadi hal meunan memang, dengan semangat meusaboh tabicara ngon ureueng, inyoe salah saboh langkah nyang jroh. Karena problem Aceh uroe nyoe memang sangat le, karena dalam konteks sumber daya alam, pengelolaan kawasan, yang menjadi problem yang harus tapikir bersama, sehingga kecerdasan aneuk bangsa nyoe harus tapeusapat, tameusaboh, sehingga peue nyang talakukan sama-sama tapeujak leubeh jroh. Karena dalam konteks